Estudante universitáriu sira akuza deputadu sira fó priviléjiu ba sira-nia an, duké investe iha saúde no edukasaun dignu ba povu. Relasiona ho polítika Parlamentu Nasionál sosa kareta Prado ba deputadu 65, liuhusi konferénsia imprensa sesta ne'e, estudante universitáriu Fakuldade Medisina Siénsia Saúde UNTL konsidera daudaun ne'e Timor-Leste hasoru hela problema falta medikamentu no ekipa médika iha ospitál, infraestrutura saúde la adekuadu, enkuantu iha setór edukasaun, eskola barak seidauk iha biblioteka, kadeira no profesór la sufisiente no problema sira seluk. Maibé problema sira-ne'e seidauk rezolve, deputadu sira kontinua sosa kareta ba sira-nia an, hodi hetan priviléjiu. Nune'e estudante sira konsidera deputadu sira la'ós reprezenta povu, maibé reprezenta sira-nia an. Ho situasaun ida-ne'e, hatudu momoos katak, mezmu povu susar no terus, maibé deputadu sira prefere liu hola kareta Prado funu duké aloka osan ba setór produtivu sira. Ne'ebé mak justifika husi orsamentu retifikativu 4,2 milhões, hodi sosa Prado, ho razaun fiskalizasaun tanba viatura sira anteriór aat ka avaria hotu. Aktu ida-ne'e hatudu katak deputadu sira iha Parlamentu Nasionál la sensivel ba problema ne'ebé mak povu hasoru, maibé hanoin de'it ba sira-nia an no grupu partidáriu iha ne'ebé nafatin buka atu kasa rikusoin povu maubere liuhusi OSE. Ho nune'e Fakuldade Medisina e Siénsia de Saúde, FMCS, konsidera katak, primeiru, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál la'ós reprezenta povu, maibé reprezenta nia an no grupu nia interese ne'ebé mak ho de'it intensaun atu suporta osan povu nian liuhusi OSE. Segundu, deputadu sira iha Parlamentu Nasionál aprova de'it podér formál halo lei hodi proteje nia an no grupu partidáriu, nune'e ikus hamosu lei pensaun vitalísia no lei sira seluk ne'ebé mak benefisia de'it ba deputadu sira no grupu balun. Terseiru, deputadu na'in 65 iha Parlamentu Nasionál ambisaun uza razaun fiskalizasaun hodi sosa kareta Prado foun. Ida-ne'e kuaze sai ona tradisaun aat iha kada lejizlatura. Nune'e mós Vencencio Manuel reforsa, Estadu mós la konsege investe rekursu umanu ne'ebé kualidade ba espesialista iha setór saúde nian, ne'ebé to'o ohin loron sei nafatin depende ba espesialista estranjeiru. Tanbasá mak ita lakohi atu lori orsamentu sira-ne'e ba halo formasaun médika, haruka ita-nia estudante sira-ne'e ba eskola iha rai-liur, atu bele foti espesialista hodi atende ba iha ita-nia rain ida-ne'e. Ita-nian lae, ita-nia médiku sira ita forma to'o de'it iha lisensiadu, ne'e la halo buat ida. Agora ita la haree ba iha setór sira hanesan ne'e, ita bá hola fila fali ba kareta ba ema ne'ebé mak servisu la hatene iha Parlamentu. Loroloron iha ne'ebá sira mak istori malu de'it. Kareta Prado ne'ebé Parlamentu Nasionál sosa ba deputadu na'in 65, gasta osan hamutuk millaun 4,2, nune'e hamosu reasaun krítika forte husi estudante universitáriu oioin no sosiedade sivíl iha Timor-Leste, maski inisiativa Parlamentu nian ne'e aprovadu ona iha tinan kotuk 2024. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.